Ndidikwe mna kuhlala apha. Ndidikwe kuhlala apha. Yemfazi. Jwarhum. Ndithi makhe ndihambe manje. Uhamba uyaphi? Ndihambe eMantshilibeni apha ngaphezulu. EMantshilibeni? Bekuthiwa kukho ibhekilana apha. Kukho ibhekilana? Eh. Khawume Jwarha. Khawume. Ndihambe nini ke ngoku? Ndihambe nini? Ihambe nini? Yiyole ke Jwarha, yiyole. Le nto uyoyikhangela apha eMantshilibeni yiyole. Yiyo ke le. Tshi, yiyo le. Uzawuhlala apha endlini, awuyi kwandawo. Ke ndingagqelanga ndinozenzile, akho nto ifakileyo. Ma ke Jwarha. Mfazi, ufuna ndingahambi ngoku? Igcwele ithe mfo ke le. Igcwele ithe mfo Jwarha. Tyhini. Yena Jwarha. Ibovu, ilinde wena. Hayi mfazi, bendisithi kaloku wena nkosikazi. Ubusithini? Ubusithini? Awuthi eMantshilibeni uyofuna ibhekile? Ingaphezu kwebhekile ke le nto ndikunika yona. Usuke ngathi yiblanti, iblanti. Iblanti? Iblanti yandibetha ndishaba ndife kaloku, kufuna ndithi chu kamandi. Ndisele ndedwa. Ndingafuni uya kuMantshilibeni kanti ndifuna ukubona uNongazi. Awuyi ke, awuyi. Awuyi eMantshilibeni, awuyi eMantshilibeni. Uhleli nje unento. Awuyi. Awuyi eMantshilibeni, eMantshilibeni awuyi. Uzawuxela le nto uyifuna apha eMantshilibeni. Uba yintoni lingaki eseMantshilibeni? Ngoba naku. Hayi, Nozinzile, akho mntu ungayaziyo Nozinzile. Uba? Kaloku Nozinzile, kubakho umculo Oh, phaya. umculo. Kusethaveni Ah, phaa. ke Jwarha. Kusethaveni. Ucinga uba ndizawusuka ndihlale nje. Ke Jwarha. Ndihlale apha ndimamele nawe. Ungathi uyi-late. Make ndikhangele. Hayi mani Nozinzile mani. Uthini ke? Kodwa ke. Eyi, uyathi. Uzithatha phi? Umculo. Uzithatha Umculo yena ndinayo. Awuyi kwandawo. Hlala phantsi. Hlala phantsi. Hlala phantsi. Uzawumamela lo wam. Uzawumamela lo wam umculo. Hlala. Hlala. Hlala apha phantsi. Awuyindawo. Nozinzile phaya. Kubakho kubakho namankazana. Jwarha, phakama ujayive. Phakama ujayive nanku umculo. Ubuthi afuna umculo. Khange uthethe ngamankazana. Nanku umculo. Nanku. Phakama Jwarha. Phakama. Hayi, Nozinzile. Phakama Jwarha, phakama. Hayi. Phakama Jwarha. Hayi Nozinzile. Kanti uzawukwenza ntoni phaa? Kubakho amantombazana apha. Phakama. Kanti ndizawuba yintombazana yakho namhlanje. Yintombazana. Sokuze ndive ngawe. Sokuze. Hayi Nozinzile, ngumzi wam. Hey! Abanyusi lokho. Ndizama wena nja. Uthini botheni lo? Izaka. Izaka Jwarha. Izaka Jwarha. Izaka Jwarha nakumntwini. Yenza le nto ubuzawuyenza phaa kwaNtshilibe. Yenza le nto ubuzawuyenza phaa kwaNtshilibe. Yenze. Yenza le nto ubuzoyenza kwaNtshilibe Jwarha. Yenze. Yenze. Awuyindawo. Nozinzile, hayi, hayi. Awuyindawo. Ufuna- Ufuna uthini? Yenza Ufuna Nozinzile. uthini? Soze ndive ngawe. Hlala phantsi. Hlala phantsi. Sisimanga Awonelanga bobutywala. Ndizobusela njani? Awonelanga na. Buninzi. Buninzi na. Njani? Buninzi. Khawutsho ke Jwarha. Eh. Njeba ke ngoku ungenawukwazi ukusela utywala ndikhona ndihleli nawe. Ingaba uthanda mna na okanye utywala? Utywala bumnandi Nozinzile. Oh. Utywala bumnandi Jwarha. Utywala bumnandi Nozinzile. Umfazi uyafiqa. Umfazi uyafiqa umfazi. Xa uhleli namanye amadoda kuba ngcono. Ndisale nawe. Ndisale nawe Nozinzile. Hayi. Ye Jwarha. Eh? Awutshongo pha uba kwaNtshilibe bakhona amankazana. Andithi usela nawe? Ke ngoku utheni ungandenzi inkazana yakho usele nam apha endlini? Thetha jwa, thetha. Hayi, hayi, hayi Nozinzile. Andiyazi uba ufake ntoni apha. Andiyazi uba ufake ntoni. Ndifake ntoni? Umbunje wena ndingakufakela ntoni umbiwo kwakho nje ndingakufakela ntoni apha wena? Hayi, Nozinzile. Mamela apha ke jwarha. Ndiyakubona. Ingathi awumazi uBen 10. Uyamazi uBen 10? Uyamazi uBen 10 jwarha? Ndiseyintombi ke tana okwam. Njeba utywala obu bungakuxaki. Nam andizuxakwa nto. Uba siyafika apha endlini, uxakwa yinto le yonke. Akho kwanto eyenzekayo apha kuwe. Ndithe kuwe jwarha ndifuna ukolekeliswa. Kunzima. Hayi uphopha akasebenzi. Uyabona kuBen 10? Uyawuthi ubundibambile jwarha. Ubundibambile. Anganya Nozinzile kum. Soze ndive neli lapha. Anganya lo bhekele lo. Andiv? Andiv? Anakhupha iinkomo zasekhaya apha nobhenyenye bhenyenye. Uyayazi? Yazi ntoni? Kanti ndazenza. Ngantoni? Mna ndazenza, Uyazisola. ndazenza, ndazenza. Ngokhetha wena. Ndithi jwarha ekhona amadoda jwarha. Ekhona amadoda jwarha emahle. Umzikayise wayenehashe lakhe jwarha. Elihle, elihle, elihle. Esasinolikhwela jwarha siye kude nomzikayise. Ndithi ndiyazisola jwarha. Ndiyazisola ngendingekho lapha. Yabona wena? Wena? Hayi ndiyazisola ngawe. Yhu, Nozinzile, ndiyazisola. uyazisola ngawe. Ndiyazisola, ndiyazisola. Nozinzile uzenza tsolo. Yhu. Ye? Mna Nozinzile mna. Mna uba ndingakubalisela lam ibali. Mna, mna, mna ndandikuchwenene mna, mna Nozinzile mna. Uyandiva Nozinzile? Njengoba uzenza tsolo ngam mna, mna, mna. Ndandisuka ndiyokhaphela iibhokhwe zasekhaya. Ukhale wonke umntu kule lali. Uyandiva, uyandiva, ndinxiba amaquza. Uyandiva, uyandiva, uyandiva phofu mna. Ye, ye. Intsha, intsha Nozinzile. Kwengumfazi wam owayendithanda, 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 endiphekela iluqu. Uyandiva? Ngamanzi amahle mani, aklini mani. Ngoku wena uthi umzikayise, rha, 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 rha. Hamba. Ungahambi nje uye etywaleni. Rha. Hamba. Uzawubuya ehleli nam uBen 10 apha kule bhedi yakho. Ndizawuhlala naye uBen Ndithi 10. kuwe Nozinzile, Apha kule uyakunya. bhedi yakho. Oh, oh, hamba wena. Uyabona ezi blanti ungazifuni? Uyawuzisela kanti umzikayise. Ukhona umntu onganikwa utywala ngumfazi onjengawe. Ucinga mfana umhle xa undinika ibhotile Andimhlanga. Oh, ndimbi. Eh? Ndimbi. Eh? Umolongo wam ndimbi jwa. Kutheni uzondigcinela utywala ke? Ukufaka ntoni apha? Ndithe kuwe, ndlela le umbi ngayo, ungathi uzokoyikisa abantwana wena. Soze ndikufake le nto mna wena umbi unje. Umbi kaloku jwarha, umbi. Subona ndakukhetha mna. Salayo ndingo, okusalayo ndingowakho. Ngokabani? Suka, le nto inxiba iikampusi noba kuyatshisa.